ita halo kampaña Partidu Demokrátiku ne'e. Husi fatin ida-ne'e, mós ai-liu-oan Timor laran, ita orgullu ba jerasaun lubuk ida ne'ebé maka uluk hamutuk ho ita luta, maibé ohin sira luta kontinua buka osan iha fatin seluk. Iha Inglaterra, iha Koreia, iha Irlándia. Sira luta-na'in. Ne'ebé maka bá fali buka osan para bele tulun ninia alin sira eskola, para hadi'a uma sira, bá mós hatama osan mai iha ne'e para ita dezenvolve ita-nia rai. Tanba ne'e ita orgullu ba sira, tanba sira nafatin herói nia oan, maske servisu ne'e todan, servisu ne'ebé ke karik sira haree ki'ik, maibé servisu ne'e orgullu ba ita, tanba tinan-tinan sira hatama 20 milhões tama iha ne'e. Ita mós orgullu, tanba funu. Deklarasaun ida-ne'e primeiru vez halo ida-ne'e. Tanba funu maka Timor halai. Timor sai husi Timor, sai refujiadu. Iha Austrália, iha Portugal, iha Indonézia, ohin loron. Ami lolo liman ba imi hotu. Partidu Demokrátiku orgullu i lolo liman ba imi. Rai Timor-Leste, rai Maubere nian, rai imi-nian hotu. Mai ita hamutuk harii Timor foun ida ba timoroan tomak. Imi bele iha ne'ebé de'it, iha Portugal, iha Austrália, iha Indonézia, iha Inglaterra, iha Koreia. Wainhira uma ne'ebé ke imi-nian, uma laran ne'e ko'alia Tetun. Tanba imi-nia oan, Timor nia oan. Sai husi uma laran iha Austrália, kuandu sai husi uma laran, mak ko'alia inglés, tanba iha Indonézia, Austrália nia rai. Iha Indonézia, kuandu sai husi uma laran, mak ko'alia bahasa Indonesia. Iha Portugal, kuandu sai husi uma laran, ko'alia portugés. Maibé iha uma laran, ko'alia Tetun. Tanba imi timoroan. Imi-nia oan, kosok-oan, bebé-oan sira, ko'alia Tetun nafatin. Tanba imi nafatin timoroan. Timoroan ne'e nafatin hun ida, abut ida, povu ida, rai Timor ida de'it. Ita hakarak orgullu, tanba funu mak ita fahe malu. I ita tenke remata, ita tenke rekonsilia. Rai ida-ne'e sai Timor ida de'it ba timoroan tomak. Entaun, kompañeiru sira, ita hakarak fó mensajen ida-ne'e ba sira.